Bapa kami si i bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kami Tuhan bujur man bandu Tuhan, bas paksa wari enda Tuhan, iogekan kami kataNdu Tuhan. Bujur Tuhan, amin. Bahan Alkitabta ibuat arah kitab Jeremia 1 ayat 5 seh 8. Pendiloen Tuhan man Jeremia, "Kupilih kam ope denga Kubereken man bandu kegeluhen, ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Ningku ngaloisa, "O Tuhan si Erdaulat, la kueteh uga mbelasken kata, mudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam mudasa, tapi laweslah kam ku bangsa-bangsa, ku ja kam Kusuruh, kukataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sebab Aku kap ras kam, guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Syalom man banta kerina. Mejuah-juah man bandu i ja pe kam ringan. Salam sehat. Tema pentas khotbah, "Aku dilahirkan untuk menjadi berkat." Adi bahasa Karona, "Aku tubuh enda gelah jadi pasu-pasu man doni enda," ibuat arah kitab Jeremia. Jeremia e me sekalak nabi si mbelin i bas kerajaan Yuda. Ia ipilih Tuhan guna jadi persuruhenNa. Jeremia nggeluh tupung pemerintahen Raja Yosia. Jeremia mperingati bangsa Israel guna bertobat, adi lang bangsa Israel ibuang ku taneh pembuangen. Jeremia 1 ayat 5 seh 7. Ayat 5 enda nuriken man banta, maka ope denga kita tubuh ku doni enda, enggo kepeken itandai Tuhan janah enggo itetapkenNa kita sigelari predestinasi, bage kepe kita kerina anak-anak Dibata. Aku, kam, kita kerina, teklah kita ope denga kita tubuh ku doni enda, kita enggo itandai Dibata, e maka yakinlah kita maka kita enda anak-anak Dibata. Selaku manusia biasa, Jeremia labo sah ngasup ndalanken kata Dibata guna merentah bangsa Israel, erkiteken Jeremia nguda denga. E maka kita pe selaku anak-anak KAKR labo situhuna ngasup dah guna ndalanken undang-undang Tuhan. Kusur denga kita ertoto pe kisat, gereja pe main-main, rende pe main-main, PA pe kadang-kadang nge. Suruh orang tua pe kisat, kusur erbual. E maka labo situhuna kita ngasup ndalanken kata Dibata enda. Ayat 8, tapi Tuhan mereken pergegeh man Jeremia maka ola mbiar amin nguda denga, tapi ngasup ia guna memberitaken kata Dibata man raja bage pe bangsa Israel, janah Jeremia jadi nabi si mbelin nandangi bangsa Tuhan. Kita pe min gia nguda ola mbiar, adi isuruh ertoto ula kataken la beluh, adi isuruh rende ula kataken la beluh rende. Adi isuruh baca Alkitab, ula kataken la beluh baca Alkitab. Sebab Tuhan si nemani kita, e maka adi isuruh kai pe i bas dahin gereja PA anak, lomba baca Alkitab, rende, khotbah, ola kita mbiar. Sebab Tuhan si nemani kita. Temata i bas wari si sendah, "Aku tubuh guna jadi pasu-pasu." Jeremia tubuh guna jadi pasu-pasu man bangsa Israel. Aku tubuh guna jadi pasu-pasu man keluargaku, man gerejaku GBKP Simalem, man desaku Perpanden, man bangsa ras negara Indonesia Raya. Aku tubuh guna jadi pasu-pasu. Erjang-jang pengogenta, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ioge kami Tuhan, ajarindu kami Tuhan, gelah ngasup bagi Jeremia Tuhan, nggeluh guna jadi pasu-pasu man bangsa Israel Tuhan, bage pe kami nggeluh guna jadi pasu-pasu ku doni enda. I bas gelar Tuhan kami reh man Tuhan. Amin.